18-гӀа дакъа ду Риядус-Салихьин тӀера. И хӀун дакъа ду аьлча, باب في النهي عن البدع ومحدثات الأمور, керла юкъадевлла тӀедиттина хӀуманаш а, тӀаккха бусалба динехь бух боцуш долу, бидӀа олуш долу хӀуманаш дехкар хьокъехь, уьш лело ца магар, царна тӀаьхьаваза ца магар хьокъехь дакъа ду хӀара. قال الله تعالى, АллахӀа аьлла, сийлахь лекха ву и Дела, АллахӀ: فماذا بعد الحق إلا الضلال. Тилар доцург бакъонал тӀехь хӀун ду? Бакъонал тӀехь тилар бен хӀумма дац. Галвалар, нийса новкъа ца вахар. Юнус сурат тӀехь ду иза, 22-гӀа аят ду. وقال تعالى, АллахӀа кхин а аьлла, сийлахь лекха ву и: ما فرطنا في الكتاب من شيء. Оха Къуръан чохь цхьана а хӀуманна тӀехь ледарло а йина, билгал ца деш, хьах ца деш, дитина дац аьлла. ما فرطنا في الكتاب من شيء. Цхьа хӀума оха жайни тӀехь оха ледарло а йина, дицделла, галделла дитина дац. Ал-АнӀам тӀехь ду иза, аят 8-гӀа ду. وقال تعالى, АллахӀа кхин а аьлла, сийлахь лекха ву иза: فإن تنازعتم في شيء, цхьана хӀуманга шу таназуӀ хилахь, къовсам, барт ца хилар, дӀасаозар, ца кхетар хилахь, فردوه إلى الله والرسول, АллахӀе, элчане дилла иза. АллахӀе дилла боху Къуръане хатта боху ду, элчане дилла боху и дийна волчу цуьнга хоттур ду, дийна волчу хенахь. ДӀакхелхича цуьнан цо дитина долу суннат, цо лелийна некъ билгал болуш бу, оцуьнга хоттур ду, эцце дилла и. Ан-Ниса тӀехь ду и аят, 54-гӀа ду. أي الكتاب والسنة боху маьӀна ду цуьнан. Къуръане дилла, суннате дилла. وقال تعالى, АллахӀа кхин а аьлла, сийлахь лекха ву и: وأن هذا صراطي مستقيما, хӀара сан нийса некъ бу, فاتبعوه, оцунна новкъа дӀагӀо, и лелабе, ولا تتبعوا السبل, дуккха а долу некъаш тӀехь ма хӀитта, нийса некъ цхьаъ бен бац, ولا تتبعوا السبل, нийса доцуш долу кхин дуккха а некъаш тӀехь ма хӀитта, оцу новкъа дӀа ма гӀо, فتفرق بكم, فتتفرق بكم хилла и. Дайдархьама ца таӀа дӀадаьккхина, فتفرق بكم, оцу дуккха а долчу некъаша, عن سبيله, цхьаъ бен боцуш болу оцу нийса некъах дӀакъастор ду шу, дӀадохур ду шу. Цундела дуккха а долчу декъах ларвала веза, нийса болу юккъера боккха некъ хьалаца беза, пайхамар билгал ма-дарра, Ӏалайхиссалату вассалам. Сиза хьаькхна хӀара боккха сан некъ бу, Делан некъ бу, нийса некъ бу хӀара, цу тӀера дӀахьакха сийсаш дина, цо массо шина агӀор, хӀорш шайтӀан, хӀорш галдевлла некъаш ду, тилар некъаш ду, шайтӀан некъаш ду, хӀора некъан юьххье хиъна шайтӀа ду аьлла. وقال تعالى, АллахӀа кхин а аьлла, сийлахь лекха ву и: قل, Мухьаммад, ахь ала, хьалха деана вайна хӀара аят: إن كنتم تحبون الله, шу АллахӀ везаш делахь, тӀаккха и шу везар бакъ дуй хоуьйтуш дерг дуьйцу ас шуна, и хӀун ду аьлча, бах Дала: فاتبعوني, Мухьаммад, ахь цаьрга ала: فاتبعوني, суна тӀаьхьа хьадуьйла. Суна тӀаьхьа хьадуьйла боху, сан новкъа хьадуьйла боху ду. يحببكم الله, АллахӀана дезар ду шу, шуна и везар билгало хир ю. Амма шу пайхамарна сан новкъа догӀуш доцуш, аша АллахӀ веза бахахь, шу веза боху, нийса ца хилар, бакъ ца хилар билгало ю, АллахӀана дезар дац шу. Сан новкъа шу схьадахь, يحببكم الله, АллахӀана дезар ду шу, ويغفر لكم ذنوبكم, шу къиношна гечдийр ду шу АллахӀа. Дала доккха совгӀат деш ду, пайхамарна новкъа вай дӀадахча, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу новкъахь вай дацахь, совгӀат деш дац Дала. Ала Ӏимран тӀехь ду иза, аят 31-гӀа ду. Хьажа луучунна. والآيات في الباب كثيرة معلومة. ХӀокху декъехь динехь бух боцу хӀуманаш тӀе ма лета, наха тӀедиттина хӀуманаш, царах уьш дихкина ду бохуш, и дуьйцуш долчу хӀокху декъа хьокъехь хууш долуш дуккха аяташ кхин ду. ХӀорш бен доцуш дац. وأما الأحاديث فكثيرة جدا. Хьадисех лаьцна дерг вайна хаа лиъча, уьш чӀогӀа дукха ду. وهي مشهورة, девзаш массарна гӀардевлла ду уьш. فنقتصر على طرف منها, царах цхьа маьӀиг, цхьа йист, цхьа дакъа кхачам бо оха. نقتصر боху, نكتفي боху ду кхин. 169-гӀа хьадис ду Риядус-Салихьин. عن عائشة رضي الله عنها قالت, Ӏайшата аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла: من أحدث في أمرنا هذا, хӀокху вай балхахь, и боху, хӀокху вай динехь боху ду, أحدث боху, керла хӀума, доцуш долу хӀума, кхоьллинарг, гучудаьккхинарг, хӀара ду шуна дин аьлла. ما ليس منه, цунах да доцуш долу, вай балхах, вай динах. فهو رد, и хӀума мардудун ду олу цунна. Къобалдан мегаш доцуш, йиш йоцуш, и даьккхинчун шен дуьтуш ду и. Наха къобалдан мегар дац. متفق عليه ду и хьадис, Бухарис, Муслима дийцина. Цуьнан маьӀна ду: أي من أحدث في الإسلام ما ليس من الإسلام في شيء. Цхьана агӀор, цхьана хӀумангахь исламах доцу хӀума, исламехь стаг хилла гучудаьккхичи, шегара доккхуш ду цо и. И бух тӀера доккхуш дац, бух тӀера даьккхича ма цунна гучудаьккхина эр дац. ولم يشهد له أصل من أصوله, оцу ислам усулех, цуьнан коьрта долчех, цуьнан баххаш лоруш болчу хӀуманашха цхьано бухо цунна деш тешалла дацахь, فهو مردود, иза къобалдан йиш йоцуш, духатоьхна ду, ولا يلتفت إليه, цига дӀахьежа, цуьнга ладийгӀа ца оьшу. وهذا الحديث, хӀара вай дийцуш долу хьадис, قاعدة من قواعد الدين, дина الجليلة, сийлахь доккха долчу къаваӀидех, бакъонех цхьа бакъо ю хӀара. ينبغي حفظه وإشهاره, и хьадис дагахь Ӏамадар, и гӀардаккхар там болуш важиб ду, في إبطال المحدثات, керла гучудевлла хӀуманаш цо дохорехь, уьш къобалдан ца мега хаийтарехь, والبدع, керла бух боцуш даьхна хӀуманаш, аьлла, и шархь дина хӀокхо кӀеззиг. وفي رواية لمسلم, Муслим риваятехь ду, من عمل عملا аьлла. Бухарис, Муслима متفق عليه долуш долчу дийцина хьадисехь, من أحدث في أمرنا هذا аьлла ду, хӀо вай балхахь, вай динехь, ما ليس منه, цунах доцург гучудаьккхина, керла хӀума дохьуш веанарг, فهو مردود, иза, فهو رد те, иза къобалдеш дац аьлла ду. Муслим шен цхьана риваятехь, من عمل عملا, цхьа Ӏамал йина волу стаг, ليس عليه أمرنا, вай дин, вай болх эс тӀехь ба боцуш, и боху, вай динехь цунна бийца бух боцуш, карош, فهو رد аьлла ду, فهو مردود, къобалдеш дац, дӀатоттуш ду и. 170-гӀа хьадис ду хӀара Риядус-Салихьин тӀехь. وعن جابر رضي الله عنه قال, Джабира аьлла, АллахӀ реза хилийла цунна, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчан гӀиллакх дара, цуьнан Ӏадат дара, إذا خطب, ша хутӀба доьшучу хенахь, хутӀба деша волавелчи, нахана хьехар дан велчи, احمرت عيناه, ши бӀаьрг цӀийлора цуьнан. Лаьцна схьалоцур ду, наха ца лаьцна, ца лаьцчи, цо бехке вац аьлла дуьйцуш ца хилла, цо даггара дуьйцуш хилла, нахе хьалаца а лууш, шегара ледарло елча, Дала шега бехк баккхар буй хууш, цунах кхера а кхоьруш. Ши бӀаьрг цӀийлора цуьнан аьлла цо. وعلا صوته, аз айалора цуьнан, чӀогӀа дийца волалора и. واشتد غضبه, чӀогӀа оьгӀазвоьдий, оьгӀазло сов ялара цуьнан, чӀагӀлора цуьнан. Хьатта и муха хуьлу дӀахӀоттар аьлчи, حتى كأنه منذر جيش, догӀуш эскар ду шуна аьлла хаийта, хоуьйтуш верг санна, кхайкхош верг санна, оццул кхолчу хӀуттий, шен дегӀан ницкъ беш, бӀаьргаш цӀелой, аз ойий, оьгӀазло сов ялара цуьнан. يقول, олуш волу: صبحكم ومساكم, Ӏуьйранна эскар тӀелетар ду шуна, суьйранна тӀелетар ду шуна, Ӏуьйранна догӀу шуна эскар, суьйранна догӀу шуна аьлла, кхайкхо веанарг санна, оцу хьол тӀе валара иза аьлла. ويقول, пайхамар алара, цуьнан олуш Ӏедал дара бах цо, صلى الله عليه وسلم: بعثت أنا والساعة كهاتين. Со къематде хӀара шиъ санна даийтина ду. ويقرن, цо хоттара, بين أصبعيه, шен ши пӀелг, السبابة والوسطى, юккъера пӀелг, хьажо пӀелг, и шиъ хоттара цо. Иштта, хӀара шиъ санна иштта юххехь ваийтина ву со къематде. Цул тӀаьхьа кхин элчий а хир вац, кхин жайна а дуссур дац, и бен кхин дин хир дац, ислам бен. И къематде оцу дин тӀехь, оцу пайхамарал тӀаьхьа хӀуттур долуш ду, цундела иза юххехь лерина цо. ويقول, цуьнан олуш дара: أما بعد, цул тӀаьхьа олий: فإن خير الحديث كتاب الله, уггар дика къамел АллахӀан жайна, цуьнан Къуръан ду шуна уггар дика къамел. И санна къамел тӀехь долуш цхьа а жайна дац шуна адамаша яздина долу. وخير الهدي, уггар нийса дика некъ, هدي محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммадан некъ бу шуна. وشر الأمور محدثاتها, وشر الأمور محدثاتها, уггар вон белхаш керла юкъабевлларш бу шуна. وكل بدعة, керла юкъадаьлла хӀума, محدثات олу цунах, محدثة олу цунах, بدعة олу. وكل بدعة ضلالة, хӀора керла юкъадаьлла хӀума бусалба динехь, вай хьалха ма хьехадара, бийца бух боцуш долу хӀума, иза тилар, тилар чу вахар, нийса некъ тӀера галвалар ду шуна, шайтӀан луъург ду и вайгара. ثم يقول, тӀаккха алара цо: أنا أولى بكل مؤمن من نفسه. Со хӀора муъмин стагаца цул шелла, цунна гӀоле ву, цунна хьакъ ву. Цуьнан дола да, цунна тӀера бала дӀаайа, цунна еана хало дӀаяккха, цунна орцах вала, цунна тӀехь декхар делахь, и санна кхин хало елахь, и цунна тӀера яйа гӀорта. Цул шелла со цунна гӀоле ву, хьакъ ву. من ترك مالا فلأهله. Даьхни дуьтуш дӀакхелхина волу стаг, и даьхни цуьнан охӀлан, цуьнан доьзална догӀуш ду, верасаш, ирс оьцу дерш бу уьш, и дӀакхелхича. ومن ترك دينا, декхар диташ велла стаг, тӀехь декхар дуьтуш, أو ضياعا, доьзал буьтуш велларг, فإلي, уьш соьга, وعلي, суна тӀехь бу. Соьга а бу уьш, суна тӀехь бу уьш. Со ву цаьрга хьажа везаш верг. Декхарна делахь, доьзална делахь. И олуш Ӏадат дара аьлла цо, пайхамар гӀиллакх дара. رواه مسلم, и хьадис Муслима дийцина ду. وعن العرباض بن سارية رضي الله عنه, Сарият кӀант Ӏирбад аьлла, цо дийцина حديثه السابق, цуьнан хьалха дӀадахана хьадис ду, في باب المحافظة على السنة, суннат чӀогӀа лардан дезаш, цуьнца Ӏамал ян езаш, и лаха дезаш, лардан дезаш хилар дуьйцучу декъехь. Дика хууш верг АллахӀ ву. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.